ӗҫченӗсене малашне ял тӑрӑхӗсем мӗнле аталанса пырасси, ял хуҫалӑх мӗнле аталанса пырас ыйтусем пӑшӑрхантараҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министерстви паянхи кун икӗ патшалӑх программипе ӗҫлесе пырать. Пӗрин вӑл ял хуҫалӑх отрасльне пулӑшса пырас программа, тепри ял тӑрӑхӗсене комплекслӑ аталантарса пырас программа. Пирӗншӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫак программӑсемпе патшалӑх пулӑшӑвӗ юласси. Эпир шанса тӑратпӑр вӗсем пурте юлаҫ тесе, вӗсем пит 54 тӗрлӗ. Паянхи кун тӗрлӗ пулӑшусем юнсӑр пуҫне хальччен пирӗн пысӑк хушма пысӑк хуҫалӑхсене пулӑшма тӗрлӗ программӑсем пурччӗ. Унсӑр пуҫне фермер хуҫалӑхӗсене, предпринимательсене ҫав вӑхӑтрах килти хушма хуҫалӑхсене пулӑшмалли программӑсем ҫукчӗ. И кӑҫалтан пуҫласан тепӗр вара килти хушма хуҫалӑхсенче пахча ҫимӗҫ, ҫӗрулми, сӗт, ҫу, аш-какай тӑвакансене патшалӑх пулӑшӑвӗ пама пуҫлатпӑр. Килте ӗне выльӑх тытакансене.